Kodom, aprang si bini putot nang litum long MP kilik aputak si nili nang litum hanang tanam ji pulo. Asia hok lo election bang non ma karbing long mate asamang kang arlo bang ejut et lo kilik bangke lasi kumat si ke haji keremji la kapatinian vel lo non bangke lasi muni tum ke election thur tum lo potang te neta hai pupo hala party bele party tum si tame neta hai pupo song si chi pupo lage ani tum na kerem bu che than thele lasi election bang non ma karbing long mate asamang kang arlo bang ejut et lo kilik bangke lasi kumat si ke haji keremji la kapatinian vel lo non bangke lasi ihina thu bangke PHLC dolo karbing long bangke ampen ihina thu bangke BJP lapen aku dutulang hala ke ASUC lalo ampen aku independent pen aku ki thordun thu ke chapati dun GSP halang tum ke to sarjan pen lo lapu helo yo lapen Congress pen sitame national party pen sitame alang litu par abdullo lapu helo yo asi Ladakh pen tum komat si ke haji lapen keremji laso bang sinon bang munida tum bang confusion to ko lo laso hok lo vote up high pen langdam pulo tangte nilitum non MP kilik la bang so election 2024 kilik long pen up high bang ke total poll 6 lakhs above sido asi ensil pen karbing long parum pet pen 6 lakh vote aparan bu pulo tangte la dak long pen nitum ka calculate dam nengji bang ke la lo lak thom pen abat chet lu potangte madu a party tum sitame cha khat thip melo la ka highway bo ka chopate MP election sitame sida ka confusion uni ka ma velo la si ninga che themi mi bang ke lapu alang ko mama ka chopate dun an bang phuke la ka ning chup ka che thegi do po ne ta hai pu po hala tum ta me thanks hai pu po sitame la song bong pen non social media long pen tung thek long a percentage ke mi la hai non ni tum le ka ning je alam ke kali la pen social media long sitame kisuman advance pen PHLC fund sitame alang tum ka publics do je ke hayang ring bang alang tum si do po ba si Ladakh pen bang ke non ni tum 4 June si chini ram po ene po social media long pen hokpet alam pudak thek ma di mayok tum sitame si social media long pen bang non ni tum ka chini po ning bang ke la lo yani laan dukok ta hai mane ba laan pleng grok ta hai mane wan chol sitala 4 June ni bangke ni accounting agent tum sitame am thang daitto la pena responsibilities alang tum hasi sichuning ri lo IPHLC tum phan sitame la pen karbing long dam tangan kachupati dun atum han sitame MP election kilik bang thek dam long lo je handbrake 244A alama pu thak sitame dak council pen sitame ho dak kapaching kidam ba representative do ulo toy ulo la pen karbing long ara datum a public atum sitame a representative dak Delhi phan la 244 ekapat implement de jipu phan bang alang mithang tum phan ke toy do ulo sita ko pan si alang mithang tum a responsibilities cheklem flema la bang ke ara datum si chini lo damtang MP kilik 2019 sita haidet pen hala horen sing BPC lamani yidun hadak session holong atau nang litum social media long pen ke coba ni alam avelo klang dak lo asi noni tum atto kanu pul 9 constituencies pendet ke lo karbing long di mahaso tum arat tum ani chini lo kemang masuk pima lalhe asi 4 June ni bangke ni tum la haji mane la remji mane la bangai noni tum bang dak pen mat ke ni tum ta ceparai dak ni aja ta sai sida me basi la potsi noni tum bangke ninga che thei pu bang du dam ni ba lahelo yo alama bang ke lasi ka pa implement dami jat ko do pen sitame 244 implementing hempre kang thing pu sitame ke dam tang hut homoi si mane che than et lo la pen la so phu thak bang ke che than waret bo nona kimi po lam da ka lilo la ke dam tang hut karbing long autonomous council amhang ke thek ani pen mat si la so demand abang ke dudun fit pole pu de ta chok lo sita non por nen ta ka pa implement to la pu ka sak ses damang thek ma thek pon long le de sita non pining bang ke muni tum thek dak lo la pen rada tum ta kolo bang phu candidate phansi jong pen kolo bang phu phansi vote pi pen me candidate chingwai lo la sa candidate tum sita menang li tum
เทคลงแอดเลยละสิก็โลบางผู้พันซีนังลิตุมโหวตกี่ปีเป๊ะละเป็นก็โลบางผู้พันซีนิ่งจิงสามาละก็บางเก election ดำเอ็ดเลยฮัลโหลสอร์นิ่งสินังตุ้มจงลงเอ็ดเลยละสินนเก็บางจีลัง4 June บางเก official session เป็นยังไงเด็ดเปล่าตั้งแต่244A หลักแคนดิเดตมาสินิ่งเจแล้วฮัลโหลสิตามีทั้งที่ออกเลย 244A apot bang pa implement vek po claim vek po lapen la bang ke non la separate voter list la so puthak sitame la KECC along pen sitame kedam tang 2016 pen rengang jang ache song pen chun chelang sitame la so election jong si chun det pola tang de la ta session helong place on det pola si la panalam the nili ningi pen si la bang so pini la so alam arjan bang pan si inton ko lo kardom